Eviksaun mak hanesan asaun ida ne'ebé uza hodi hasai komunidade, tantu husi rai Estadu no privadu, ne'ebé afeta tebes ba ema nia psikolojia, wainhira governu hasai obrigatóriu no la kria kondisaun ne'ebé dignu. Realidade eviksaun hanesan mekanizmu ida ne'ebé governu uza wainhira atu halo dezenvolvimentu ou konstrusaun ba edifísiu Estadu no edifísiu públiku ruma. Ko'alia kona-ba eviksaun iha kontestu Timor-Leste, kazu ne'e la'ós novidade ba ema hotu, maibé problema maka governu la iha planu antes hala'o despeju administrativu ba komunidade. Ida-ne'e afeta tebes ba inan-feton sira, tanba halo inan sira hanoin barak hodi lori sira-nia oan ba buka hela fatin foun. Hanesan akontese iha loron 21 fulan Outubru, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade halo eviksaun obrigatóriu ba uma-kain no feto hamutuk 36 iha Tasitolu, tanba okupa área protejida sira. Husi eviksaun ne'e fó impaktu maka'as ba psikolojia inan-feton sira, liuliu inan sira ne'ebé ho kondisaun grávida no sira ne'ebé sei fó susu bebé. Tanba tenke hanoin barak lori oan sira ba buka hela fatin foun. La'ós ida-ne'e de'it, iha loron 22 fulan Maiu tinan 2012 liubá mós, governu ezekuta despeju administrativu obrigatóriu ba uma-kain 11, ne'ebé kompostu husi feto 11, iha área Aitarak Laran, tanba atu harii edifísiu foun Ministériu Finansas. Sebastiana Abu, inan ida ne'ebé sai vítima ba eviksaun ne'e, sente triste ho desizaun governu, tanba nia tenke buka hela fatin ba nia oan sira. Sente laran triste tebes ho be desizaun Sekretáriu Estadu nian tun mai dudu uma ne'e, ha'u sente laran triste tebes. Tanba agora ami la iha hela fatin atu hela, oan barak, oan bá eskola tan, ami uma la iha, sementara agora ami sei hela-hela lona ne'e. Ne'e duni ha'u husu ba governu bele tau matan lalais ba ami. Tanba agora ami oan barak, uma mós la iha, ami la iha servisu, ami só fila liman, maibé osan ne'ebé mak ami rai selama tinan hira nia laran ami halo hotu uma. Depois halo uma tomak ami hela tiha ba foin semana ida governu mai sobu tiha. Ne'e duni ami sente ami laran triste tebes. Ne'e duni ami husu ba na'i-ulun sira bele hanoin netik ami-nia sasán sira ne'ebé maka agora ne'e haree fatin ruma ba ami bele hela ka atau atu troka ami-nia materiál sira-ne'e, ami sisi mak ida-ne'e teser lalais tanba agora daudauk ami hela-hela ona mak ne'e, depois udan mós boot mai daudauk ami sisi liu mak ida-ne'e. Situasaun ne'e halo ema hotu preokupa, liuliu sosiedade sivíl, komunidade no autoridade lokál sira, hodi husu ba governu no entidade relevante sira atu kria uluk kondisaun molok deside halo eviksaun ba sira-nia hela fatin. Diretora Fokupers, Maria José Guterres, konsidera governu ezekuta despeju administrativu ne'e derrepente de'it, sein kria kondisaun ida ne'e fó risku ba inan-feton sira-nia psikolojia. Mezmu governu bandu atu konstrui uma iha área protejida, maibé la signifika atu halo eviksaun obrigatóriu. Estadu iha devér atu hakonu nesesidade báziku komunidade nian, liuliu asesu hela fatin ba feto sira. Maibé atu dehan katak buat ne'ebé mak governu ita-nia Estadu ne'e atu haree didi'ak mak ida-ne'e. Presiza hadi'a sistema no mekanizmu wainhira hasai ita-nia maluk sira iha área refere. Ita tenke kria situasaun no kondisaun ida ne'ebé mak adekuadu atu bele responde ba sira-nia nesesidade báziku sira. Tanba governu iha knaar, iha obrigasaun atu hakonu sidadaun sira-nia nesesidade loroloron nian, liuliu direitu báziku. Tuir Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, artigu 37 hateten, labele viola ou tama ema nia uma sein uma-na'in nia hakarak, bele de'it wainhira iha ameasa boot ba ema nia moris. No artigu 54 hateten, ema hotu iha direitu ba propriedade privadu, no atu hetan ou hasai ema ida nia propriedade privada ba uzu públiku, tenke selu indemnizasaun loloos ba sidadaun tuir lei haruka. Nune'e mós artigu 58 hateten, ema hotu iha direitu ba nia an, nia família atu iha uma ida ho nia dimensaun no kondisaun di'ak, moos no konfortu, atu bele iha intimidade ba ema ida-idak no privasidade família. Aleinde ne'e, tuir rejime espesiál ba definisaun titularidade bem imovel, númeru 13/2017, artigu 4, dehan, direitu propriedade ba bem imovel sei asegura ho kondisaun hanesan ba mane no feto, no bandu kualkér forma atu halo diskriminasaun ba titularidade, asesu, jestaun administrasaun, gozu, transferénsia ka dispozisaun bem imovel nian. No haforsa ho artigu 8 katak, soin sira ne'ebé tama iha domíniu públiku Estadu nian mak hanesan tasi ninin, tasi klaran, mota ninin, mota laran, kalohan leten, fatin radioelétrika, área protesaun metru 50 ba rai nia laran, inklui fatin ne'ebé haree hetan rikusoin iha rai laran no tasi, rekursu idrominerál no rekursu jeotérmiku. Hanesan autoridade lokál, Eurico de Jesus da Silva sujere ba governu atu kria koordenasaun di'ak ba inan-feton sira, molok halo eviksaun ba sira-nia hela-fatin, no tenke liuhusi aprosimasaun, levantamentu de dadus, no fó notifikasaun, hodi la fó risku ba inan-feton sira atu halai tun-sa'e buka hela-fatin. Prosedimentu legál ne'ebé maka ha'u kleur ona tuur iha xefe suku dois. Ya, hafoin maka Estadu, portantu, hasai fali surat ida hodi hatete katak xefe suku tenke bá akompaña populasaun, tanba iha ona despeju administrativu, tanba ita-boot nia populasaun sira la kumpre i sira lakon iha tribunál. Ida-ne'e xefe suku tenke bá hamriik ona. Prosedimentu sira hanesan ne'e, maka agora daudaun loloos ne'e, husi Sekretaria, Sekretáriu de Estadu Terra de Propriedade, portantu, ninia atuasaun, ninia no sira-ne'e loos, maibé prosedimentu sira pormenores ne'e, ne'e tenke kumpre. Primeiru, halo levantamentu de dadus, hatene imi totál hira, ko'alia ho populasaun sira, katak iha loron hanesan ne'e, notifikasaun tun mai, ita-boot sira tenke hamaun fatin. Ne'e fó hotu surat ba sira, para sira bele sente katak justisa ne'e iha. Agora, dudu de'it hanesan ne'e sira hanoin barak. Hatán ba preokupasaun hirak-ne'e, Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade, Mário Ximenes hateten, la iha toleránsia no la iha indemnizasaun ba komunidade hirak ne'ebé la tama iha lista kadastrais, liuliu hirak ne'ebé hela iha área protejida ne'ebé tama iha domíniu públiku Estadu nian. Tanba ida-ne'e hanesan meius ida atu eduka komunidade labele baruk-teen hodi hein de'it indemnizasaun. Não, governu sei la kria kondisaun. Ó mai ne'e mak hatete, ó mai hela ne'e sá tinan? Ó mai 99 ka, ó mai 2006 ka? Ou 75, bapa tun ka, bapa tun ó mai ka? Ita haree lai ne'e. Ó foin mak tama daudaun iha 30 de setembro, wainhira ita selebra loron boot, iha ne'ebá mak sira foin tama, ne'e halo indemnizasaun iha sira-nian. Ne'e la iha nein indemnizasaun uitoan. Tanba foin mak tinan hira liu ba ne'e, balu dehan tinan 3. Entaun tinan 3 liu ba kotuk ne'e, ó hela iha ne'ebé, ó hela iha Aitutun. Serteza katak ó hela iha uma. Pois ita identifika daudaun ne'e, uma sira balu iha leten ne'e, balu sira mak harii hela uma ne'e, taka hela kleur, mas na'in la iha. Ne'e objetivu saida? objetivu para hatene katak Estadu atu uza rai ne'e, hakarak para atu hetan indemnizasaun. Ne'e komunidade baruk ten, la'ós ema, ne'e la'ós ema sidadaun Timor, la'ós hanesan ne'e. Ne'e ema baruk ten, sira lakohi servisu, lakohi buka moris, mak aproveita oportunidade. Ida-ne'e ita la tolera ida. Agora ita identifika hela balu, balu halo hela uma mak hamriik hela, mais uma ne'e la hela ida. Tidin hela rin ne'e, taka hela kalen ne'e. Ne'e objetivu halo saida? Governante ne'e apela ba komunidade atu labele konstrui tan uma iha tasi-ibun no mota ninin, tanba bele fó risku ba sira-nia vida.